bantwana bakaThixo ndifuna si-emphasize kakhulu kumandla kaThixo. Bantwana bakaThixo, ngubani nalo uvele eDomu? Bantwana bakaThixo, uvela eBotsera. Bantwana bakaThixo, uthi ingubo zakhe zingqombela. Nkosi, uthi umkhulu ukusindiswa, uthi bendindodwa asixovulweni ngasixovula ndinomsindo. Bantwana bakaThixo, amandla kaThixo athi abanye abantu xa bethetha ngabo bathi owethu uThixo he is omnipotent. uThixo wethu omnipotent, uThixo wethu unamandla amakhulu. uThixo wethu bantwana bakaThixo nakule yakhe ingxaki uThixo uyakubona umntakwethu kwaye unamandla amakhulu. uThixo wethu is omniscient. uThixo wethu wazi zonke izinto. uThixo wethu kwaye uThixo wethu is omnipresent. Bishop ukho kwindawo zonke, uThixo ukho ngamaxesha onke nakula yakhe impondezelo kwasisaqhwethu sibona ubuso. ukhona uThixo wethu kwincwadi zemfuduko sisithathu ivesi 6 uthi ndizibonile insizwe zabantwana bam abaseJibhuta, wathi ndihlile ke ndizokubahlangula phansi kwesandla aside nki sikaFaro. Bantwana bakaThixo, ngoba siphila phansi koFaro abasifaka ezaqhwetheni. Bantwana bakaThixo, kodwa ukhona uThixo osibonayo izaqhwethi esikuzo. Bantwana bakaThixo, ukhona uThixo owayivalayo imilomo yenkonyama. Bantwana bakaThixo, xa sikweni uDanieli ephakathi emadini wenkonyama, kodwa sambona uThixo eyivala imilomo yenkonyama. Danieli, ingaba lo Thixo wakho ukwazilana ukukuhlangula phela ngola phakathi kumngane, ngoba sikhonza uThixo onamandla amakhulu kwaye amandla wakhe abonakala esaqhwetheni. Bantwana bakaThixo, awathu if uyakhumbula uPetros xa sikweni esentolongweni esonqunyulwa inhloko ngomso. Bantwana bakaThixo bathi bakuva ibandla likaThixo okuba uPetros usentolongweni lahlanganiselana ibandla endaweni ethile lathandaza ngenxa kaPetros osentolongweni. Lamcela uThixo, lacela amandla kuThixo ngenxa kaPetros osentolongweni. Kodwa sibona xa sikweni kufika isithunywa kuPetros sambethe emaqeni sathi phakama. Bantwana bakaThixo, yawe imixokelelwano immediately yathatha ngokuwa imixokelelwano. SinoThixo onjalo othumela isithunywa sakhe xa sikweni sisempondezelweni. Bantwana bakaThixo, utsho ezincwadini uthi biza mna ngemini yempondezelo ewethu undizukise unathi kuhlangule. Bantwana bakaThixo, alikho lenye igama esithembe lona esanze emhlabeni phansi kwelanga ngaphandle kweligama likaMathitha, igama elinamandla esilibizayo xa sikweni sisenxwalekweni. Nawe mphulaphuli awumbaweli na wena lo Thixo umhle kangaka, awumbaweli na lo Thixo namandla. Bantwana bakaThixo, awumbaweli na lo Thixo wabonakala eGadara xa sikweni indoda ibhonga ngamadimoni. Bantwana bakaThixo, wabonakala amandla kaThixo eGadara
bantwana bakaThixo wathetha kunye nedimoni ndini ndithi phuma emntwini sizokutsho bawukobe phela mina namhlanje sizokuthi dimoni ndini phuma emntwini bantwana bakaThixo immediately athatha ngophuma amadimoni ngamandla kaThixo aphuma amadimoni sizokuthetha ngalo mandla sizokuthetha ngalo mandla uthi Sawule xa ethetha ngalamandla uthi Sawule xa ethetha ngalamandla uthi wabonwa ngabo bonke abaprofeti kodwa xa ingena lento yabangathi ndiyinto ezelwe phambi kwexesha kodwa ekugqibeleni kubo bonke abaprofeti uthe wabonwa nanjini bantwana bakaThixo uthi umkiliki xa ephuma eAthena engena eAreopago emi esijonkile izixeko wawubona umbhalo obhaliweyo kongaziwayo uThixo bantwana bakaThixo wanqina wathi bathi bayamazi kodwa ngemisebenzi bayamkhanyela bantwana bakaThixo uthi ndizile ke ndizokunazisa ngalo Thixo bantwana bakaThixo sizokuzisa kwaThixo namandla bantwana bakaThixo kodwa xa ndizakuyeka ngokuba ukobe ndizakuyeka kodwa ndizokuthetha nalaa mntu udlala ngamandla kaThixo ndizokuthetha nalaa mntu athiwe waphiwe amandla kaThixo kodwa yena suke adlale ngawo uThixo uyakwazi ukuwahlutha amandla wakhe bantwana bakaThixo if you misuse amandla kaThixo uza kuwathatha uThixo unyana kaManowa wasigqibela esenamandla bantwana bakaThixo vuka amaFilistiya aphezu kwakho bantwana bakaThixo vuka wathi ayavuka unyana kaManowa ucimba yena amandla kaThixo asekhona kuye kanti amandla kaThixo emdile kuye hey ndithi vuka sukuwamisuse amandla kaThixo wathi xa sikoni esentolongweni sabuya ingqondo kunyana kaManowa wacinga okokuba uyacengwa uThixo wacinga loo nto leyo unyana kaManowa mhlawumbi nawe ubhatyazile kodwa sizokuxelela okokuba ayacengwa amandla kaThixo usengabuyela nawe usengabuyela kuThixo wacinga loo nto unyana kaManowa zabuya ingqondo siva xa esetempileni ehlela zantsi amadoda ehlekisa athi bizane uSamsoni azosihlekisa bantwana bakaThixo ngoba xa ungenawo amandla kaThixo uyi-entertainment kwabanye abantu bantwana bakaThixo uyakwazi ukuhlekisa kwabanye abantu ngoba awunawo amandla kaThixo kanti abantu abayazi okokuba umbuyiseli wamandla uwabuyisele amandla kunyana kaManowa wathi kumgcini wentolongo khakundiyeke ndizive iintsika zonke ome ngazo bantwana bakaThixo wathi xa eyekwa bawukobe wathi xa eyekwa kwathiwa amaFilistiya awawabulala esaphila bantwana bakaThixo amaFilistiya awabulala esafile abangaphezulu kwamaFilistiya awabulala esaphila bantwana bakaThixo ayacengwa amandla kaThixo usengabuyela kuThixo it is never too late mntakwethu nanku lo Thixo sizompresenta kuwe bantwana bakaThixo lo Thixo uthi nabazingqombela ingubo zakho
yiza nazo ndiza kuzihlamba ziba mhlophe nanjengekhephu. Yiza nazo, yizani nonke nina nibulalekayo nesindwayo yimithwalo, ndiza kuninika ukuphumla bantwana bakaThixo. Unjalo uThixo wethu, ngoba amandla kaThixo abonakala esaqhuthini.